АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى». ТӀагӀутаца керстанал а дина, АллахӀаца ийман диллинарг иза шен чӀогӀа долу динах тасавелла хьуна иза. Кхечу аятехь боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». ХӀора уммате элча вахийтира ша, мича хӀуманца омра деш, АллахӀан Ӏибадат де, тӀагӀутан гена довла. ТӀагӀут бохуш дерг АллахӀ воцчун Ӏибадат мел деш йолу хӀума, иза а тӀагӀут ду, АллахӀ доссийна долу хӀума а доцуш кхечу хӀуманца хьукам деш верг, иза а тӀагӀут ду, иблис а, иза а тӀагӀут ду, тиларе, харцоне нах кхойкхуш, коьртехь лаьтташ мел волу стаг, иза а тӀагӀут ву, къайлагӀа долуш долу хӀума шена хеа бохуша, кхайкхар деш верг, иза а тӀагӀут ву. Ибнул Къаййимас доцца аьлла, тӀагӀут бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дозанал соввийлар ду хьуна иза, ахь Ӏибадат деш долчу хӀумангахь, я хьо тӀаьхьавогӀуш волчу стаган, я хьо муьтӀахь хуьлуш волу адаман, оцу хӀуманашкахьа ахь даза хадор ду хьуна иза аьлла. ТӀагӀут, цуьнан доцца аьлча маьӀна хӀара ду, амма вуьшта и тӀагӀут бохуш долу дашо, цо чулоцуш дуккха а хӀума ду, цуьнан дакъош а ду, цуьнан некъаш а ду, иза вай, иншааллахӀ, билгалдийр ду, цуьнан шуьйра долчу маьӀнаца а, цу чудогӀуш долу дакъошца а.